кишкирку. Tényleg kész, de nem szóval a csinóka. Hát olyan csavaros tőle. Oké, to tu lep. Misses on. Mä en tohon kohe yltsä trengi minna. Miksis? Mä pääs on niin paljon juoks, mä jo hyppä, mä lihtsalt ei jõua enää. Mä on juba syke tunne, et mä olen juba 30. Ah, mis sa ajad? Jõuad küll, sa oled noor hobune. Peaksid jõudma. Mis siis? Et sul varsti võistlused tulevad. Te peate harjutama ja kui sa ei harjuta, lähevad sul võistlustel halvasti. Ma tean, et lähevad halvasti. Kogu aeg on läinud. Sa ei tohi öelda, et läheb. Muidu lähebki. Oi ei, ta tuleb. Ma pean pea ära käelema. Pili, pili, liisu. Peale 20 minutit sain sulle varustuse selga. No, tule nüüd. Tule, tule. Mis sul nüüd viga on? Tule, tule. Lõpuks ometi saab istuda. Oota, mul tuleb midagi meelde. Ma tooks juua. Ma vaatan aknast välja, kus ta on. Ta on seal, ta on seal, ta on seal. Ma pidin vaprake selle juua andma. See on päris raske. Vabandust, vaprake, hiline siin jälle. Joo nüüd nii palju kui tahad. Ma käin korra ära. Tahad ka? Mul pole isu enam. Sa oled ikka üks imelik hobune küll. Kord tahad ja kord ei taha.